Enkosi mandibulise kuqala kuni nonke. Inyaniso yinto yokuba kule program yolwakhiwo ngokutsha lemfundo yeMpuma Koloni sikwazile ukakha izikolo ezingapha ko-150 now. Siyavumelana ke noPremier into yokubana kuzafuneka uqala namhlanje phantse yonke iveki sinikezela isikolo apha eMpuma Koloni ngoku up until April, kuba sinezikolo ezingapha ko-25 esele zigqityiwe eziredi ukubheka phaa kula 150. So savumelana ke into yobana funeka sinalo program ezawukwazi ukunikezela le infrastructure yezikolo zonke before kuphele ikota yokuqala i-academic year yalo nyaka zayo. Kodwa okubalulekileyo for us all in the province into yoba kufuneka siconsolidate imfundo yaseMpuma Koloni ingakumbi from the bottom, so that sizokwazi ukufumana iziphumo esizilindeleyo, sizokwazi into yokubana le process yolwakhiwo ngokutsha lokucinga nokufunda kwabantwana ibe nebase, bangayobhaqwa sebephaa kwi-FET band into yobana khange bafundiseke kakuhle, because yenye yezinto eyenza abantwana babe zii-drop outs eyunivesithi leya, because imfundo iyi-process ayo event. So funeka uyigade la 12 years uba iqhubekeke kakuhle na, and futhi bakwazile na ufunda izakhono ezifanelekileyo abanokwazi ukumelana nezanzulu zexesha ekuqhubekeni nobomi babo. So sesinye sezizikolo ke ezi esithe masisiqhube namhlanje in honor of uTata uVuyisile Mini.